adalah lazim dari urang tuo dulu pun kan, apabilo salasai awak malaksanakan sumbayang kan basalam awak nah. Di siko lai model tu. Nyo ado urang tu sudah sumbayang mancari kuih ka duan. Ha, ado salam. Bahkan mancari urang salam pun mangih lah. Oh, nah, dulu Nabi, zaman Nabi yang salam tu, kan. Awak siko lai mamakai tu, ya. Sudah salam awak, sudah sumbayang awak, sudah mandoa, basalam basamo-samo. Ayo, bid'ah gitu ya. Oh, ndak buliah doh. Basalam sudah sumbayang. Bid'ah, sasek, masuak narako. Masa iyo gara sumbayang, basalam sudah sumbayang, masuak narako? Jadi, buliah ko awak basalam sasudah sumbayang tu buliah. Baiak sasudah sumbayang, basobok di tangah jalan, buliah awak basalam, buliah. "Wa ma min muslimaini yaltaqiyani wa yatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa." Kok basobok duo urang mukmin, kemudian nyo basalam, kemudian nyo baco salawat, Allah ampuni doso urang tu sabalun kaduonyo bapisah. Ko gadang nilainyo basalam tu. Jadi gunonyo basalam tu kan bamaaf-maafan. Kok ado awak di lapau tadi salah kecek, salah sawik, kok bilo sumbayang bajamaah, apolagi bulan Ramadan nanti, basalam untuak maabihan adaik di dalam hati. Ha, kito laki-laki model tu lo, kadang-kadang basalah awak jo mamandan bino awak, ya. Ha, sudah sumbayang. Nyo kan dulu salah, dimintak duo palak anam lah ditutuik panjang, ya. Kiro kan lagi, mandan, ha, gitu, ha. Ha. Kadang-kadang di dalam sudah sumbayang, ha, tu basalam. Jadi, gunonyo basalam tu untuak mambarasiahan hadas dalam hati. Jadi, di ma indak buliah basalam tu? Yang tidak buliah basalam tu dalam sumbayang. Ah, buliah, buliah, bro. Allahu Akbar. Eh, baa kaba tadi, Jo? Indak buliah. Ah, jadi harus hati-hati, Pak. Buliah ko basalam sudah sumbayang? Buliah. Buliah ko basalam sabalun sumbayang? Buliah. Yang tidak buliah basalam dalam sumbayang. Ha, tu nyo batal sumbayang, ko ditagah urang, awak maikuik lah awak tu. Nah, Allahu Akbar, ya. Kiro nampak dek awak kawan lamo awak di sampiang, bapulang di rantau. Ah, tu indak buliah. Baco awak kan indak ado nan basalam dalam sumbayang, nah. Anda nak salam sudah sumbayang, ni, nah. Anda indak buliah basalam dalam sumbayang. Nah, jadi makonyo sudah sumbayang awak basalam, sallallahu rabbuna ala nuril mubin. Dia dah baco tu. Baik. Nyo salallah, ndak salamlah. Nyo dulu urang baco salamlah, mantang-mantang ka basalam, nyo baco salamlah. Inyo ndak salamlah, baco deh sallallahu. Salawat itu, sallallahu rabbuna. Iyo, kadang-kadang urang balalaki lah, "Salam lah." Nah, itu dah, kadang-kadang bacaannyo salah. Ditagah kadang-kadang bangih tu. Ado urang taisuak dulu, salam lah, baru tuka pulo kecek kau. Jadi, walaupun sudah sumbayang tu awak memang iyo ka basalam, tapi yang awak baco bukan salam lah, tetapi salallah. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin. Ahmad Mustafa sayyidi wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin, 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 ya rabbal alamin. Pendek sakali ya lu, eh, tu, eh. Ndak acok lah, sakali tu nah, ya. Lah sudah salam doa kan? Apa limo? Kalau limo jamaah ya. Kalau di tampat lain kan lamo. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin. Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Allah, ya Rahim. Ha, ya Rahim wal Mukminin. Nah, ini kami tadi dah. Ya Allah, ya Allah, ya Rahim wal. Ya Rahimal. Nah. Ndak wal, eh. Ya Rahimal Mukminin. Nah, ya. Ya Rahimal Mukminin, sallallahu rabbuna ala nuril mubin, Ahmad Mustafa, Sayyidil Mursalin, ya Sayyidal Mursalin. Jadi, dak kaji, dak. Jadi, kalau basalawat, indak sakali lalu, baco lah. Kok balimo nak jadi jamaah, eh. Jadi, kalau ya, dia penuh sah ketemu, ya. Adang-adang, ya. Ah, nama nan hadir lai panuah.